Możesz, Wiktoria, ty chcesz. Алло, я сам Mam roku 60. Mam roku 60. Jestem rozum. Roda się z kliką. Jeszcze. Rada si partnera, powiedz. Hľadám si partnera do tak do 80 rokov, že má dlhé vlasy ako ja. A jest wszystko. A už všetko. Powiedz się szalena z matką po hlave. Uderili mnie z matką. Šalena mi uderili mi s matkom po hlave. Som čija? Máš povedať meno, všetko. Som Britney. Nie, som Pussycat. A kto to s matką uderil po hlave? Od Strom. Troma, kedy ti spadol na hlavu? Neviem. 20. júna. 20. júna. No to nič. Dobre, už dobre. Ale máš frajera? Mám. Mám si ho nájsť? Nie, bo ja mám frajíra Krtka. Herzog a Rubinski. Oj, idź teraz styku, nie? Nie. Veľmi. Idź ku chlapcu, biaj, powiedz si šalena. Ja som šalená. Zbieram čarničky. Olejku zo stroma. Jaj, mori, ona fakt šalena. Ty si tam! Zbieram kvetinky. Jozefka. Oj, tady. Idę teraz Lena, to druga siostra pokolenie Nelly Furtado. Franto s vedrom, kapacita, inzerácia. Napadajcie. Toto Indian powiedział. Misiu, Pepak ma druhú tvár. Zložila się woda. Dobre. Na kamerę Pepaka. Ale Beethoven musíme mám fotiť. Hej, že by mi rozstaral Beethoven. Nie, no, to nie. Keď boli... To zde. Pepaka sú s tým pričem. Ole, Pepak. Pepak na kúdeš máš. Nie, baton na boku na kamerę. Pepak, potem ho dostaneš. Nie. Pepak dostaneš. Daj, čo ja dáme. A ja čo sa tu stojí. To możesz dać Dawaj. jeszcze. No i to jest taka tam. Nie, to już wiem. Padnie mi zoda, no żałuję. Pepak je tak, jak Mišo mal to. Dávaj, Pepak, ako budeš mať. Ty ma táto. Daj, Pepak. To nie jest Ale smętne. byla po dvore. Jaką mam faturę ciasku? Kielu karatowa. 9. Dobre, tu masz jeszcze dać. Daj fotić się z Pepaką. Bezpiecznie, ocet si bere A karu. prečešou. To moje na kupanie. Jeżdżą tam, muszę też puścili, było. Hej, če. Nie będę było widzieć. Pepak na prečešou se fotíme. Chlap. Co tam jest? Jaka faricja? E, co, szalonki, nie? Brań. Co? Braniu, szalonki, Stefano. Машину прищати мотор. Na Czechów kupił faricyję. Зараз вона починала так фотити. Babu, to telefon weź, odłóż, tak idzie cały Na telefon. sok jest połamany, widzisz, że cały rozobra, a sam ją skrywał. A on sobie połamał. No ale to on idzie tak co?